Kɔc piŋ ku kɔc daai, wek aca muɔ̈ɔ̈th, cak yɛn de cak puɔl. Kë bï yɛn jam thïn yaköl, ke yeku yök të dek ɣok maŋa juice. Të dek ɣok maŋa juice, töŋ tueŋ ye kuɔny ɣok, ë ɣok kony bï cɔk ku cuk näk. Kë dɛ̈t rou, ë ɣok muɔɔc ke cɔl vitamin C. Kë dɛ̈t diäk, ë ɣok muɔɔc ke cɔl vitamin A. Kë dɛ̈t ŋuan, ë ɣok muɔɔc kë dɛ̈t cɔl vitamin B6. Kë dɛ̈t dhiëc, ë ɣok muɔɔc kë dɛ̈t cɔl potassium. Kë dɛ̈t dhetem, ë ɣok kony bï ɣok cuk tɔ̈ riic, ë tuɛi, ë nyaai. Kë dɛ̈t dhorou, të cïn maŋa juice cïn ë dek, ku laŋ kuïn wën cï jai, acï röt lac guur yac yic, aye maŋa juice aye looi bï ke lac guur, acan bï ɣok cuk tɔ̈ riic. Yen yeku dek maŋa juice, buk käkkä, buk kek aa yök.